Lucius Annaeus Seneca Epistola Moralis Undecima Locutus est me amicus tuus bona indulis in quo quando esse animi, quando ingenii quantum iertiam profectus sermo primus ostendit dedit nobis custum ad quem respondebit non ani ex prae parato locutus est sed subito deprensus, Ubi se collicevat, verecundiam, bonuin adolescente signum, vix potuit excutere. Adeo, illi ex alto suffusus est rubor. Hic illum, quantum suspicor, etiam con se confirmavrit, et omnibus vitiis exuerit. Sapientem quoque sequetur. Null anin sapientia natura corporis, aut animi vitia ponuntur. Quic quid infixum et ingenitust lenitor arte non winquitur. Quibus tant ad ians constantissimus in conspectu populi sudor erumpit non ariterquam fatigatis et aestuantibusolet. Quibus tant tremunt Genua dicturis corundandente scolli dum tur. Lingua tituvat labra concurrunt, Haec nec disciplina nec usus unquam excutit, sed natura vim suam exercet et illo vitio sui etiam robustissimos admonet inter haec esse turbornschio qui grauissimi squaquae viris subitus affunditur magis quidem uenibus apparet quibus et plus caloris est et tenera frons nihil hominus et veteranos et senes tangit. Quidam nunquam magis quancum erubuerint timendi sunt, quas ionem vere cundie fu derint. Sullatunc erat violentissimus cum facieiu sanguis in vaserat. Nihil erat mollius ore Pompeii, nunquam non coram bluribus rubuit, utique in contionibus. Fabianum, qui in senatum testis esset inductus, erbuisse memini, et hic illum mire pudor decuit. Non acidit hoc ab infermitate mentis, sed an novitate rei, quae in exercitatos etians si in non concudit, movet natura hoc facilitate corporis pronos. Nam, ut quidam boni sanguinis sunt, ita quidam inquitati et mobilis et quito in os pro deuntis haec ut nulla sapiendi abigit alioquin <laughs> haberet rerum naturam sub imperio sionia omnia eradret vitia quaecunque attribuit condicio nascendi et corporis temperatura cum multum se diuque animus composuerit haerebunt nilorum vetari potest, non magis qua accersi. Artifices caenici, qui mitantur affectus, qui metum et trepidationem exprimunt, qui tristitian repraesentant, hoc in dicio imitantur vere cundiam. De iciuntenim vultum, verba summittunt, figunt in terra oculos et deprimunt. Rubore in sibi exprimere non possunt, nec prohibetur ic, nec adducitur. Nil adversus aec sapientia promittit, nil proficit, sui iuri sunt, in jus aveniunt, in jus adiscedunt. Iam clausula epistula poscit accipe et quid in utilem ac salutaren quantea ea figre animo volo aliquis vir bonus nobis diligendus est ac semper ante oculos habendus ut sic tam qua illo spectante vivamus et omnia tam qua illo vidente faciamus hoc mi lucili epicurus praecepit, custode nobis et paedagogum, dedit, nec in merito magna pars peccatorum tollitur, si peccaturis testis assistit. Aliqua beat animus quem vereatur, cuius auctoritate etian secretum sunt sanctius faciat. O felice illum, qui non praesens tantum, sed etiam cogitatus ermendat. O felicem, qui sic aliquem vereri potest, ut ad memoriam quoque eius se componat atque ordinet, qui sic aliquem vereri potest, cito erit verendus. Eli geitaque sic tipi videtur nimis rigidus, elige remissiori sanimi virum laelium. Elige un cuius tibi placuit, et vita, et oratio, et ipsanim ante se ferens vultus. Ilum tibi semper ostende, vel custoden, vel exemplum. Opus est inquam, aliquo ad quen mores nostri se exsigant, Nisia da regulam prava non corriges. Vale.